Keceng si kardom kadu kawe karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara to ona fans tame lapen pini la so video long nali tumphana ke than ponchi la bangke Peon lapen Chowkider awareng warsai aputhak sinang than pachini ponikpo wanana pu so vacancy ke doma ka char leng leng ko anse nang jima ka apply koson mala so details la bangke kai ke so nali tum la so video long si thekpon long ekpo nali tum la so YouTube channel la anta subscribe trelang pro tek pada de pin penali tum subscribe ikon lapen videos taminali tum share ponikon tak dia non la Peon la pen Chowkider awareng warsai aputhak le lang polona la pen chethan polona tang de non pathek pen lang polonang la pen chethan polonang kaduka we pen da apus la bangke nali tum thek pon long exi it an apus to la pen job type la bangke nali tum thek pon long po government Assam government job lo minimum da qualification kenang ji 8 to 10 pass na po la pen apply mode la bangke offline se apply ning ji last date nali tum thek pon long exi 21 December 2024 si last date lo la pen non ang ton pen da details lang polona ki cheng sinali tum thek pon long ekpo Peon apus do kaduka we pen 7 ando arta la bangke nali tum 18 to 40 arta tum stami jogdun long ikpo alang litum da calculation ponji la bangke 1st January 2024 pen sida h bang calculation pon ikpo da pen salary na litum Peon apus afan salary bang na litum da thek pon long exit 12,000 pen 37,000 la pen plus gp do lang 3,900 analitum da pen long pon ikpo la pen educational qualification la bang na litum da da stami thek pon long ikpo minimum la bangke class 8 pass na po la pen maximum qualification class 12 and pass lote na litum la sovereign warsa ya phan bangke jogdun long ikpo la som da tha putho da Chowkider afan stame da apus la bangke ec do na litum thek pon long exi la pen age limit la bangke 18 to 40 arta atum jogdun long ikpo la pen age calculation ponji la bangke 1st January 2024 pen sida alang litum calculation pon po salary na litum dak thek pon long exi 12,000 pen chenglok 37,500 anang litum long pon exi la pen plus gp stamen na litum dak pen 3,900 an long pon iglang la pen puthot qualification kinangji la bangke na litum dak screen long thek pon long ikpo minimum class 8 la pen maximum da class 12 an pass hote na litum na sovereign warsai la bangke jogdun long ikpo la pen puthot na litum dak thek long si citizenship la bangke Indian citizenship na po article 5 la pen it aronating penang po la pen employment exchange na litum long valid employment exchange to na po online pen ke apply employment exchange da pen akibando pulte na litum la so employment registrations tamen na litum ki claim tang employment exchange na po putal la dak tok pono la pen age relation la bangke na litum dak ki pipon thek pon long exi SC ST atum fan 5 years la pen OBC MOBC atum fan 3 years anse la dak bangke kipi pon lo la pen ke apply ning ji la bangke na litum koson se ke apply ning ji ma upload tangte standard form long exi hola so standard form lo na litum kinang so sara details fill up do na po la pen documents mo khana litum pido na po photo pa bona po la pen kopia post ma ki jog along ma ki jog doni la so post samens tamen na litum hola so alo long fill up na po la pen ki thondam ning ji adim la bangke na litum dak thek pon long exi the district and season jas Majuli Garamur pin number na litum dak thek pon long ekpo 7851 04 la sodium si pali igna po la pen last date la bangke na litum la screen along thek pon long exi 21 December 2024 an si last date lo 3 PM an apor la bangke la pen na litum hodak dam dipis ta me chok exi na litum phandak ki jog do nang ji stamina litum speed post mate post office pen la litum sense ta me chok la pen involve thak ke tok do nang ji la bangke na litum dak thek pon long iklo application for the post of Peon ma Chowkider pharma na litum la hini kolobang post pansi ka apply dun jima la so post na litum envelope thak la bangke mention nang po la pen documents ko PPC kinang jima pulute la so put hastame la dak ke tok pon na litum thek long exi number 1 along la bangke two recent passport size photographs na litum pido na po la pen photo nung stame na litum amen bang chitok do na po la som tha dak cell attested copies na litum cell attested copies tame documents an la bangke na litum dak cell attested nang ji documents la bangke age proof afan la pen caste certificate educational qualification la pen kapre ga son na litum pido na po la som tha puthot number 3 long ke tok pon do thula
provide a phone number read in the top of application form lapen standard form athak matela nalitum ka apply a form athak stame sahiya ki air pens tame nalitum phone number la bangke ki tok do nang ji kinang sodlo lapen dutula number 4 along ke tok pon na teng pulo tang te nalitum submit a self declaration certificate confirming that the candidate has no past SSLC or qualifying nalitum self declaration certificates tami pidu nangji putadla daki tokpon do the pen number 5 along labang nalitum technology candidate already in government service must apply through the proper channel and include a no objection certificate from the currently employer pen government service kido tum stamina sovereign warsaifen putha jogdon longji putada ke tokpon do lapen nalitum jang si jogdon ji pulotangte no objection certificate labang kenali tum pinangpo non ki claim bom adim pensi no objection certificate bang anangpo the penali tum important dates that take pon long exi important dates labang ke nili amuta pulo ke apply last date labang ke 21st December 2024 se last date lo lapen apply mode labang ke online offline se apply nangpo lapen advertisement details nili non litum hana piklang pon ikpo screen alone nalitum thek pon long exi la hello advertisement alo la pena so advertisement alo stamini li telegram channel long stami send pon ekpo la pen nalitum hadas stami details la pen klar daga lambang ge nalitum thek pon long exi la pen nalitum dak stami how to apply question se ke apply ning mala so process tame la dak tok pon dola nili na ke than pon tenglo la pen copy pia document se ke nang jima la so puthak stami la dak tok pon do ik thailo la solo long pen anda ke tok pon alam thedo la sinalitum la solo langdet pen le jogis tame jogdon iktame la pen st kan ansidak post ke doma nalitum thek pon long exi nili non na labang na piklang pon ikpo kaduka we pen pion along 7 an da post bang ki pi pondo la pen unreserved along 4 la pen obcm obc atum han hini la pen non st plans atum han issi kipi pondo lapen unreserved chukidar fan isia post do lata unreserved lo nalitum jogdon ji pulatel la sodium stame nalitum jogdon iktamelo lapen adim la bangke nili amota than thelang adim la bangke nalitum dak theklongji office of the district season just majulia longlo majulia pensela so avoreng website la bangke kapiklang poniglo asining ha tum jongsi jogdon example te jogdon iktame madus tame jogdon long iglo lapen videos tame nalitum serego karbiang long ras tame palang ignang lapen pechini ignang lapen la son update nalitum kilong verje fana so YouTube channel labang nalitum subscribe ikon tangte pinia video abang kela anleng ton por ignang la sidomi thakmi kadu kavi karbitish 2.0 YouTube channel long kelang ara do anafans tame nilhin pen kardom to change